El uaisei, sola e kmal ungil kebesengei el mer kid el rokui e tia el morrenges er a Superstation el WWFM, e solang e tia kid el update er a EOC, me sei kid el rokui el kermiu el mla mekedmokl a sebechir el mo mekedong, a di mo mekedong el mei, e kom mo mekedong er a dengua el 488-4848. E merekong a questions er kemiu, a om direct el mo er tirke el mo panelist, me a lobet el guest er kid er a kesus. Ng diak soak el mo mekerang er ngii, soak el bai di me tiang e merekong e ng ua a Michael Ngumsak a far, introduce er a guest er kid, me tirke el panelist er a kebesengei, e dirrek el doureng a sulir a rechad er a ngerel Belau el tune in e sola e, just like I give. A dal uaisei a Mike a mla eko er kau e ka far. Me ng sulang e Mister Diaz, e kmal ungil kebesengei el mo er kau me a rokui el chedam er a Superstation WWFM. Aki dirrek el di obengkem e Tulik e kmal mereng a sulir a rechad er a ngerel Belau el obengkem sel bek el temel a talk show me aki mereng a sulir el dirrek er a joint broadcast. E kmal ungil kebesengei el mo er a rokui el chad el orrenges er tia er a chelsel me a ikrel Belau. Kom kmal mesaul e Tulik er a tia el partnership e tia mla mo 19 el buil. Uaisei. Mla mo 19 months since er a lomuchel a ureled er a January, se mle telang, January 22, 23 er a 2020. Something like that. Oh. Ng bai di medechel a tela el buil me a eru el rak er a doldechelakl er ngii, ng di a kumdasu e Tulik, ng aika kid el partnership er a community me kemam er a ministry a smisichii a ureled er a tekoi er a COVID me a dirrek el tekoi er a ukeruul me a tekoi er a health in general. So aki di mereng a sulem er a continue the partnership me a support, e dirrek el Tulik e doureng a sulir tirke el listeners el blechoel el obengked sel bek el temel a talk show. Uaisei. Ngii el uasei, again, me a mo eru el rak e ng yet ng ngar er ngii a tokuni tirke el kmal tune in er a bek el temel a talk show el kuk di sebechir el orrenges a updates, uaisei. E dirrek el olengeseu el kuk omerk aika el dosaod el chais el mo er a family members me a resechelirir me ng, uaisei, kmal ungil exposure. Okay. E Tulik, aki aiamar el mle kirel a ta er a guest el mei, ng Doctor Glenda Santos, ng di ngka on call me ng mlo er ngii a case er a smecher er a ngerakel er a ER me ng mlo diak el sebechel el me bengked, ng di ngke mle kirel kuk me bengked el mesaod er a chelecha el buil er a October, ng Breast Cancer Awareness Month, me a kumdasu e aki mo omelasem el melekoi er ngii me a kuk next week e ng sebechel dirk ngar er ngii a techall el me smodii sei kid el kuk tekoi er a breast cancer awareness me a prevention. Ng di ngar tiang e Tulik a kmal mei a renguk el introduce er a ngka el guest er a chelecha el kesus el ngka a chief er sel tiang a diak el beches el obis e Tulik, ng di under tia kid el beches el administration, reorganize er a ministries, e ng ua el mla er sel mle Ministry er a Community and Cultural Affairs, e mla soiseb el mei er a eungel a Bureau er a Public Health and Human Services, me ng tekoi er a aging, me a tekoi er a disability, me a family protection. Tia kid a kora ua el kldei el telengtengii tia kid el beches el division er a Human Services el ngar er a eungel a Bureau of Public Health and Human Services. E kid e Tulik a medengei el uasei a elii a President a mle sign er sel Executive Order 466. Ua el kora reorganize er a Ministry of Health and Human Services el mo teblo el bureau, e ng ngar er ngii a ikel obis el oungerachel er a tekoi er a ua HR me a tekoi er a health policy. E tia kid el division er a Human Services a beches el me soiseb er a eungel a Bureau of Public Health me ng ua bla bo el kleim el division. Ngar er a eungel tia kid el bureau el kede medengei el uasei a ngar er a mo el mei me ng di mle klou el mla er ngii sel division er a behavioral health, ngar er ngii a tekoi er a dental, ngar er ngii a tekoi er a eisei, me a primary and preventive health, el mle four bureaus, e merekong e chelechang ng di tia kid el mo mengongeim el tekoi me ng diak el bureau, division. Me ng dmeu a renguk el ouchais el se ng ngar er ngii a ngobengked el chelecha el kesus a chief er tia kid el division, el ngii a Miss Abibei Solang, el mo kuk techellir a rechad er a beluu e Tulik el oker a ikel betok el ker el kirel tia kid el division, me a ikel services er a ua old age, me a disability, me a dirrek el family protection, sei kid el Family Protection Act. Okay. Sei kid a kuk kora mo teletelel a a program er kid er a kesus, e ng di, of course, e tulik, e di domuchel el mesterir a rechad er a beluu a updates. Okay. A COVID response, me ng tia rengud e tulik el kuk kora sebeched el outelii el chelecha el taem e ng ua el diak a active cases. Me tirke el rokui el close contacts el mildang er aika el mlo merek el eru el Sunday a mla cleared. Me ng kede remain el ua el cumulative cases eight. Tirke kid el eight el cases a mla recovered. Then ng ngar er ngii aike kid el teblo el historical case, el, of course, aike el mildang er a tela el months ago. I see. Kede melemolem e tulik el kuk kora sebeched el outelii er chelecha el week. I see. Ng di klukuk e ng ngar er ngii sel day 5 testing er tirke el mlei er a Sunday el October 17. Oh. E tirke 122, e kede medengei el uase sei kid er a Sunday night er a lekered er a airport, e tir el 122 a di mle test negative. Me ng kirir el me soiseb el mei er a hospital er a klukuk el me melai er sel day 5 test er tir. Okay. Dirrek el tekoi er a omerus e tulik a melemolem er a klukuk el Friday. Sekum ng ngar er ngii a rechad el kora still ng dirkak el nguu a orus, tirke el 12 a reklil el mo er bab el dirkak el nguu a orus, me a lechub e te mle miss aike el second dose er tir. A omerus a melemolem er a klukuk er a gym er a 2 PM el mo 6 PM. I see. E dirrek el tulik a last el talk show, kede kora mle announce el uase FDA a kuk review aike el sel application er a Moderna me a Johnson and Johnson er a tekoi er a booster shots. I see. So, sei kid er a October 14, 15, e te mle meet, e lak el uid e ng chelecha el sils me a klukuk, e ng ua el kirel tuobed a sel final el kora recommendation el uase ng mo ua ngera teletelel aika el booster shots. Te kongei me kede, a CDC mo kuk omes er ngii e kongei el uase kede mo start el merus er a booster shots er a Moderna me a Johnson and Johnson me a lechub e ng diak. So sei kid a kora kuk dongiil er ngii e tulik el chelecha el week. Sel rechedel a CDC me a FDA el melekoi el mei el uase oi ng mo sebeched el kuk merus er sel booster shot, e kede kuk mo mereched er kid er a teletelel a omerus er a mo er tirke kid el most likely e tulik e kede mo er tirke el mirus er a kmal uchelel, so tirke el mirus er a January me a February me a March a do mo er tirke kid e kede di dirrek el di mo ultuil er a sei kid el guidance el uase ng kuk ngera aike el kora telengtengil, ng ngar er ngii a age limitation me a lechub e ng di uase er a domuchel e tulik el ua el kora mla er ngii a priority groups, most likely ng mo uaisei, ng di olengit er a rechad er a beluu el uase di bo lemeklou er kemiu e dongiil sel tekoi me a lemei e kid a kuk mo tobed er a subed el uase ng kuk mo ngera teletelel a omerus er ngii kid el booster. E tulik ng kora dirk ngar er ngii a rengul er a rechad er a beluu el kirel sei kid el booster me ngike el third dose. Oi. Ba di soak el di lmuut el kora meketeklii el uase kid a mla mo ngar er a telang, a bekord el ngar er a 500, 600 el chad a mla nguu ngike el third dose er a Moderna. Almost 600 el adult a mla nguu ngike el ongedei el orus er a Moderna, e se dodengei e tulik el uase ng mle approve er ngii a FDA me a mle authorize er ngii a FDA me a CDC el mo er tirke el chad el tir a immunocompromised, tirke el kmal kora ngar er ngii a rektir me a lechub e ng condition er tir el mengitechut er a immune system er tir. A uchul me te ousbech er ngike kid el ongedei el orus. Me ngike kid el ongedei el orus e tulik a ua losisiu a klungel me a lechub e ng ildisel ngii me ngike el mle kot me a ongeru el dose er a Moderna. Okay. Ng ua el chad el melai er sel ongedei el orus a ousbech a kldei el orus el ua el bo el equal a protection er ngii, ngii me a chad el kuk diak a rektel, e di ngilai a teblo el orus. Sei kid a ua el O, kame, kora mla trigger a mo er a tekoi el kid er a internet el diak kudengei el se ng computer, ua ta, ng di ng melekoi el kirel a uasei, sel booster shot a kirem el mo mesa toktang er kau e ngii a uase oi, ke safe el melai er ngii me a lechub e ng diak. Se ng ngera el tekoi? So sei kid a ng diak el booster, sel ongedei el dose, sel third dose, a ki mulengit er a rechad el uase a lsekum kom omdasu el uase ng kiriu el melai er ngii, ng kirir el mo mesa toktang, ngike el toktang er a chad a medengelii a rektel, medengelii a chart er ngii, me ng sebechel ouchais el uase oi kau ng ke require ngike el ongedei el orus me a lechub e ng diak. E le ngka el kuk dosaod er ngii el dongiil er a tekoi el kirel a booster, a kuk ng ua el kora A denguu e tulik el kuk di maintain er sel already ngar er ngii el protection er kid. Sei kid a kora klekakerous el kumdasu a rechad a mo kora rengrir el kirel, e ngera me ng ngar er ngii a overdose, e kuk ngar er ngii a booster, e ng diak el di losisiu. Ng uaisei, ng diak el losisiu, le ngike el ongedei el orus el ngar er ngii a remla nguu er chelecha el taem, tirke el ousbech a kldei el orus el ua el bo losisiu a klisichel ngii me a chad el kuk diak el klsakl, el diak a rektel, el di ngilai a teblo el orus. E ng di ngka el dongil ngii el booster a mo er tirke el di mla merus er a uchelel a tang el kuk kora mla mo tekib me chitechut tia el vaccine er a bedengir, me kede ousbech er ngike kid el booster el ua el kora di maintain er a protection me ng. Sei kid a kuk kora difference er ngii e tulik a ka mo tela el talk show el di mo oker el kirel a kemiu el kuk mirus er a J3. Kumdasu e se dirrek el mo tuobed a guidance er ngii el uase oi ng locha mo er ngii a techelled el kuk merus er tirke el di ngiluu a one dose er a J3 el nguu a ongeru el orus. Sei kid a kuk dongiil er ngii el dirrek el uldimukl er a Moderna el uase tirke el mla merus er a J3 ng kuk ngerang a techellel a additional el booster shot el mo er tir. Kid a medengei e tulik el uase se oumesingd er tirke el kmal mechuodel el ngar er a homebound, tirke oumesingd er tir a di ngiluu tia kid el J3, le mle beot a logistics er ngii el sebeched el oba el mo er a obliil el mo merus er a chad instead er a oleker tir el mei er a gym el me merus er sei. Se kmal ungil chais e tulik, me ng kuk kora mo meklou a rengrir tirke el ngiluu sei kid el J3, el uase chelecha kede di mengiil er a tekoi el uase oi ng mla mo sebeched el kuk omeskemiu a sel ongeru el dose me a lechub ng booster shot er a J3. Uaisei. Okay, me ng mo tuobed a announcement me aki mo medengei sel. Uaisei, ng locha di Monday or Tuesday sel tuobed sei kid el official el guidance me a recommendation er a CDC el mei er tia el immunization program er kid er tiang, el ngar er ngii el omeketakl el uase ng mo ua ngera teletelel a dorus er sei kid el booster, e kemam a kuk remuul a scheduling me a ngerakel e merekong e otobed er a subed el mo er a buai. Ng di a di sebechek el dulii er chelecha el taem me se ng most likely kede locha mo follow er sei kid el osisiu el teletael er a dekot el omuchel, kede mo muchel er tirke el kmal chuodel, e dirrek el kuk mo er a rechad er a hospital me a frontliners, e merekong e ngar sei kid el mei me ng. Kede kora di mengiil er sei kid e tulik. A osisiu el taem e a Pfizer a dirrek el mle submit er a ua el kora documents el kuk kirel a omerus el mo er a rengalek el 5 a rekrir el mo 11. 5 years old el mo er a 11 years old. E kid a medengei el uase se er a end er a May, e kede mle start el merus er a 12 to 17, el obang a Pfizer. Hopefully, ng dirrek el chad el sel el mei el Sunday, e kede kuk mo medengei el uase ng kuk mo ngera teletelel a omerus er a rengalek el 5 years old el mo 11 years old. A kumdasu e sei kid a tulik a locha kora kmal mle klou el sebekreng er a parents, le ng kora mla soiseb a skuul, e lengeltengat e ng diak a community transmission, diak a rakt el remurt er a chelsel a beluu, ng di ng ungil a denguu sei kid el kuk orus el mo er a rengeleked el tir a ngerior el rekrir er a 12, me ng kuk additional protection el mo er tir me a dirrek el beluad el rokir. Se dirrek el ta er a kuk ki mo monitoring e tulik, me sel tobed a guidance me a recommendation el kirel a omerus er sei kid el age group el 5 to 11 years old. E kede dirrek el kuk mo merek er a scheduling el uase mekerang e oingerang e te a parents a ngoititerir a rengelekir el mei. Okay, so as of now, ng diak a ngar er a quarantine, tirke el tedei el mla er a quarantine, e sola e ngar er ngii tirke el blem check er tir a sel day 5, e kumdasu e kom mle report el uase ng ngar er ngii a two el no show, me a lechub e te dimlak el return el eko nguu sei kid el shot, a lechub e ng dimlak el report el eko er kemiu sei kid el day 5. E kom uase ng $500, e sebechem el mekelebus a chad. Ka me ke mluut el clear er sel uasei, e locha tirke el miss er sei kid el day 5 testing, tirke el ko mekerang er tir? Uaisei, Tulik, kmal mesulang er a question e, oi, so tirke kid el terung el mle miss er a day 5 el testing er tir er a October 18 a mla mei el me test er chelecha el sils, me ng at least te mla mo merek er a testing me kede medengei el uase te negative. Okay. Ng di sei kid el kuk ua el kora uliit er sei kid el requirement el uase ng kirir el me test a process e Tulik a sel bo el uaisei kid, of course, kemam a kuk Ministry er a Health and Human Services a priority sei kid el test. Me ng me make sure a chad a me nguu a test, e me ng kede mo medengei el uasei ng bekuiu el me lechub e ng diak, ng smecher el me lechub e ng diak. Sel kuk tekoi er a enforcement er tia el llach, se ngar er a 34 PNC, subsection 104, a kuk tekoi er a oietel aika kid el requirement me a lechub e ng llach. E sei kid e ng kuk ngar er ngii a process er kemam el mengedecheduch er a blil a bulis me a public safety, e ng kuk mo iuid er tia el case el mo er tir, me tir a kuk ngerechelir el mo cite er tirka el chad e osiik er tir el uasei kemiu a mla oietii a llach. Me ng sei kid el kuk law enforcement, of course, a part er a rebulis, ng di kede di lmuut el omeklatk er a rebek el chad, se dekaingeseu el lsekum ng ngar er ngii a rechedad el ngar er a omerael el mei, e dekaingeseu el di omeklatk er tir el uasei ng kirir el me melai er sei kid el day 5 test. E, of course, e tulik er a rechad el obes, me a lechub e ng di kmal expensive el $500 el lsekum ng kmal beot a odim e mtest. Ng ngar er ngii a kmal klou a ultutelel. Sei kid a kuk kora process, e me aki, So far, ng dirkak a kora, ua tirke kid el kora di, te di milechokl a sekel e mluut, me a lechub e ng dirkak a chad el fine er ngii because te no show, ng uaisei? Ng diak, a kumdasu e ng ngar er ngii a bebil er tirka kid el mla, Oh, I see. Mla mo ua el kora cite er tir a blil a bulis el mlo diak el, ng di ng kora timam el kuk kmal focus er tia kid el ng kuk ngerechelir a blil a bulis el make sure te cite er a rechad me alta ng locha bai sebecham mo kuk mo oker er tir me te mei er a talk show me a lechub e ki ask er tir el uasei ng mlo ngar er ngii a ikel citation, ng di sei kid me kede kora chetid el kmal omekdakt er a rechad e tulik, ng di a lsekum ng, you know, if that's what it takes, then, unfortunately, ng kired el di mo oltirakl er sei kid. Oh, I see, I see. I agree. I see. Okay. Ng di so far e tulik e ng kede mereng a sulir a rechad el mla mo kmeed el tela el chad a mei since er a July 4th, er sei a de kora kmal open er a skoki el tia kid el weekly el United. E so far ng diak el bo el 10 el chad a mla miss me ng kede dirrek el mereng a sulir a rechad er a beluu el kmal kora kerekikl el make sure te me test e follow aika kid el rokui el requirements er a restriction of movement. Dirrek e tulik el tirke kid el mle close contact. Ng kora dirrek el mlo er ngii a rreng er a rechad er a beluu el uasei ngera me te kmal mle 40 telang e di mle kiu el mo 33. Me ng soad el meketeklii el uasei a bebil er tirke kid el close contact a ua el tourist. Me se er a test el negative e kede milechititerir me te merael. Me ng kid a kuk diak a llemelted el orreked er a chad a lsekum ng diak el positive case. Ng kuk te kirir el mo merael, tirka tourist, me ng diak el sebechir el kiei, me tirke kid el 9 el chad a mirael, mle nine el chad a mirael. Me ng sei kid e ng a lsekum a chad a positive, of course, ng diak el sebechel el ngmasech er a skoki, e kired el isolate er ngii. Me te lmuut el meketeklii el uasei a positive case a de isolate er ngii, e a close contact a de quarantine er ngii. I see. Telkib el kora kakerous aike kid el terminology, ng di ng sei kid. I see. Ng kora di aike kid a updates e tulik, e ng di a di last a ki dirk kora plan el kirel a community testing. Ng mo tuobed a subed er a next week, me a lechub e ng klukuk, me a lechub e ng next week, el ouchais el uasei ng oingerang mo er ngii sei kid el test, free el community testing er a COVID. Aki kora mo osiik er a klou el basio el sebechir a rechad el mei er ngii, e di either te di omekall el drive-thru el me test, me a lechub e ng te me park e me test e merael. Me ng sei kid a kuk kora ta er a activity el kim plan el kirel e tulik, me kede dirrek el di omeklatk er a, kora di ouchais er a rechad er a beluu el uasei di dongichii er a subed el kirel a testing. Ng di, of course, a lsekum a chad a mei er a ER, me a lechub e te mo er a private clinic e kora symptomatic, and then kede meruul a test er a COVID el dirrek, ng di sei kid a kuk kora somam mo kudmeklii el community testing, el free testing er a, hopefully sometime soon, if not next. Okay. Ka me denguu tia el call, ka me denguu tia el call. Okay. Alii, ungil kebesengei. Oi, me a ungil kebesengei el kora Katolik. Oi, ungil kebesengei. A kora me a ungil kebesengei. Kebesengei. Kora kemiu a rechad er a hospital rokui el ngar er a front line. Tia kid a kora di curious er ngii, Kafar, me ak di, tia di kmo meskemiu. E kom locha mo mla report, record e me report er a kuk next el program. Ak kora curious el uasei, kom mle talk show el uasei ng ngar er ngii a tirke el mla nguu a first el shot, E dirkak el nguu a second el shot. Me a ker a uasei, ka me bo modik el uasei, te ngera el chad a mla nguu a first el shot e mla mad, me a lechub e ng dirk chad a rechad e ngii sei kid el second el shot. Ko kora mo realize tia el kerik. Ke mesaod el uasei, a uchul me ng ngar er ngii a rechad el mle miss a locha di ngilai a first dose e merekong e mo smecher el mad? O, uaisei. Ng kora somam el medengei el uasei, te ngerang a mla nguu a sei kid el first el shot e mla mad. A dirrek el ngar er ngii a rechad er a Belau el mla nguu a first e second e mad. Sei kid a kora dirrek el somam el report, omtebedii me a beluu a kora mo omedengelii el analysis er a uaisei kid el teletael. Ng uaisei, Ng sulang. O, caller, ng Kasper, o, Beigang. A kumdasu e ng dirkak a chad er a Belau el mad er a COVID, ng uaisei, e? Ng dirkak a chad el ngar er a chelsel Belau. Ng uaisei. A chad el ngar er a chelsel Belau el mad er a COVID. O, el me a sel question er ngii ng kora, a kumes, a kora mo confuse, ng uaisei tirka el chad el mlo smecher, ngike el ngilai a first shot e mad, me a ngilai a first e second e mad. Sorir el mo medengei el uasei, ngera, ng mle rektir tirka el chad, ng kora mo mededechor a uldesuek. Diak, bereng me mesaul a caller er a question e. Oi. I'm pretty sure e tulik a, ng kora mekngit el dolekoi, ng di a kumdasu e, since ng kmal betok el chad a mla merus el full vaccination, e ng mla sebeched el kora expect el uasei a kodall el mo er uchei a rechad el di mla merus. Ng di ng kora diak kudengei e se ng locha kora, tia el kerir ng locha kora omtechakl el uasei kelel orus. Ng di becherei ki mo find out e tulik, becherei ki mo find out e merekong a next talk show e te kora di ouchais el uasei oi ng tela el chad a mla merus e mo smecher. Okay. Okay, a kumdasu, ng kora mo telkib el kora omdasu el uasei tirka kelel, se uasei a mla nguu orus e ngera el orus e mla mad. First me a second. Te kora, ak bekikl er ngii el question e dulu uasei, oi, te ngilai a first me a second e mla, di mla kmal mad er a COVID, then what? Oh, see, ka ere di dengar el, di lak el statistics e dengar el mesterir, e te ousbech, they need something to entertain themselves. So, okay, me dengar el, dengar el mesterir, e dongiil er a next question er tir, me ng tela mo mla se, me ngera mle rektir tirke el chad. Sei kid e ng locha mo meringel a do ikar ngii. But anyway, ka dolemolem. Diak, mesulang e tulik e, a lsekum ng diak a di mle ikakid a updates, e dolemolem me kulengit er a chebibei me ng kuk lomuchel er a part er a program er kid, of course, el ngar er ngii a ker e sebeched el ongit. Okay, tia kid a chimo er a call e. Oh, ka, hello. WFM, Ngelekel Besengei. Ai, me a ungil kebesengei, Tulik. Ai, Ngelekel Besengei, ke mla mekiis? Ai, ke mla mekiis. Tia, ungil kebesengei el kora tirka el chad er a EOC. Ai. Aki da, ker sel mle kirel, loker er ngii sel domerek el Tuesday, e te ulemekedong er ngak a rechad el oker er ngii. Ai. Ak uase tirka kid el chad er ngak outside el Belau. A kuk a test. Oi. E negative. Oi. El kot er ngii tirke el bebil el dirrek el ngiluu a test e negative. Oi. A uriul er a sel ikel 5 days el lmuut el mo positive, e. Oi. E a ngka el ulemekedong el mei a kuk di oker el uasei. Oker el olengit el uasei tirke el chad el sebechir el, e ng uasei tirke el dengdung self quarantine. El kot el olekoi a diak loltaut er sei el, tirka el te blirir a beos er a bebil er a basio. El diak el sel blirir tirka el. Te ua di olengit el uasei. Diak el sebechel kuk ngar er ngii a kuk penalty el mo er a tirke el chad el diak blirir e lak lobais el mo lmuut er sel kuk sel okeiu el test. Sei a kora ker. Oi, tirke ngar er ngii a klilt el olengerir el uasei te ngar er sei kid el 5 days period, ka hal sodii a ba, ka far ka msodii sei. Okay. Kmal mesaul a question. Ka bo. Ulik ng, sel leker a chad er a skoki, ng ngar er ngii a ikel domekedong el uasei mitigation orders, el deserve er tir, el kmal meketakl el uasei te test er a airport, a lsekum negative, e te release el mo er a ikel basio el bo lekiei er ngii. E ngar er ngii a ikakid el guidelines er a sei kid el restriction of movement, el kirir el follow eim el klebesei, e merekong e melai er a test er a ongeim el klebesei. Me aike tulik a uaseng sebechir el mo oureor er aike el kora essential work. E ng di ng kirir el di oumask er a bek el taem. Sebechir el mo er a stoang, el mo osiik a, mo mechar a kelir, ng sebechir el mo er aike el siobai el ngii a pandemic certified er a tutau er a 8 el mo 6 PM. E aike kid a kuk kora requirements, e sei kid el ROM, sei kid el restriction of movement, e aki dirrek el olengit er tir el uasei lak el bo er a kora meklou el seked, e lak el bo el ked er a rengalek el ngar er eou el rekrir er a 12. Aike kid el eim el klebesei el first 5 days after el kerd me ng. Oi, ng uaisei tulik e kede kora olengit er a rechad er a beluu el sel dirrek el kora olengeseu er kemam el di omeklatk er tir a lsekum te kora mesterir el ngar er a kmo ngike el diak el kirir el ngar er ngii, e de kaingeseu el omeklatk er tir a lsekum a chad a kuk kmal kora di insist e tekangel el uasei ng diak e mekerang, e ng sebechir el omekedong el mei me aki kuk investigate e oureor el obengterir a rebulis el uasei me aki kaingeseu el mengedecheduch er tirka el chad. Ng di ikei kid ng kora, so far, oumesingd er a rechad el mei e tulik a kmal comply. Bit of time, of course, e ng ngar er ngii a rebebil el kuk locha mo kekerei a rengrir er tia el teletael or whatever reason, ng di sei kid e kede olengit er a cooperation er a rechad er a beluu el dirrek el uasei de kaingeseu el omeklatk er tir a lsekum diak loumask me lechub e te omais er a basio me lechub te ngar er a kmo ng ngerang el tekoi er a buai el diak el kirir el ngar er ngii er aike kid el eim el klebesei. E tulik e, ngar er ngii a, ke kora mle bita el mention er ngii a se ngar er ngii a sel klilt. Ng uaisei. Comes in how many colors, aike indication er a uasei, tirka ngar er chelechang a dirk ngar sel 5 days period me ng diak, te oumask, tirka oumask, ng di ngar er ngii sei kid el klilt el loklilt er ngii, se ng uaisei. Ng uaisei, ngar er ngii a wristband el sel lekerd er a skoki er a airport, e te test el lsekum te negative, e te nguu el chitutii er a chimal a chad e ng ouklilt er ngii el eim el klebesei, e sel lebo er a day 5 test, el lsekum ng negative er a day 5, e ng mekiimd sel klilt. Aike el klilt e tulik el diak el sebeched el di kid el melubet, ng kirel di metuk e mechoit sel bo lemerek el ousbech er ngii. Ng dirrek el kora olang el uasei kede kaingeseu el omes er tirke kid el chad a lsekum te merael el kora omais el mo er a basio el diak el kirir el mo er ngii, me lechub e te ngar er a ua seked e kede sebeched el omeklatk er tir, olengit er tir el uasei kau a kirem el dirk ngar er a ROM, please, follow e mo oltirakl aika kid el requirement. Ng uaisei, a dengot tia el ta er a call. Alii, ungil kebesengei WFM. Ai, kuk se tulik. Oi, ungil kebesengei. Kuk chimo el bla mei, tirka el ulemes e kemiu er a uchelel. Oi. Ka lulmekedong el mei a kuk uasei ka bo er a, ng di uasei. Ka kuk ta el question el mo er a toktang, tirka el chad er a toktang, e di kuk temedii. E ka lulmekedong el mei a kuk uasei ka bo temedii tia el ngkong. El ngkong kmal tela el lorus. A dengai a bo diak deluut el melai tia el lorus, tirka el chad a tobed a demerir tia el melai el lorus. Tia kid a kora ke. Okay, ke insist e Kafar. Oi, se tulik, oi. Ng diak a kumdasu e tia el kmal ungil ker e tulik. Oi. Oi, becherei me a bo er ngii a techelled el ngoititerir a retoktang me a lechub e te chad er a pharmacy el mei el tir a telkib el medengei el kirel aika el lorus, ng di ng sei kid e ng omesuub a melemolem e tulik a uchul me a FDA me a WHO a melemolem el omes er a tia el rakt el COVID-19, me a klisichel aika el lorus, e omes el uasei ng kelteketel a ngera el taem el after a bla lorus a chad e ng ua el bla bo el kirel kuk merus, a lsekum ng soad el maintain er sei kid el protection me ng. I see. Ng kora mla tobed a tekoi el uasei tia kelel bo el ua tia el rakt el tia el flu, el ua el bo el bek el rak el kired el ngar er ngii a orus el dolai er ngii. Oi. Ng aike kid a kuk kora dirk lomes e tulik, ng di a kumdasu e ng ungil topic e ng kuk next week e ng sebeched el mo mesaod er ngii, le kumdasu e by next week e ng kuk mla tobed a guidance el kirel aika kid el booster, me ng kmal a ta er ngii me bo dosaod er ngii er a kuk next el talk show. Me aki di note er ngii e mo olengit er a, ki locha bai mo olengit er a Doctor Yano me a Mekol me aki mei me kede kuk sebeched el smodii. I see. Le ngak a sel soldau e ng ngar er sel flu season, e. I see. E ng tobed a order el mei er kemam el uasei, okay, a rokui, all personnel el going overseas, me a lechub e ng te dirkak el update aika kid el flu shots er tir, E te di metengel a remedik el mei e ki mo blechob e te oba sel kora ngar er a boes el oba el di melukl er kemam el rokui. Me ng every 6 months, every 6 months or every year, e aki mo update er sei kid el flu shot, le ng flu season a once a year e ng ngar er ngii er a Merikel, me ng kemam el mle soldau a kmal melai er ngii el lsekum ng diak bo mnguu e te mo meklatk er kau el uasei ng kirem el mo nguu a flu shot. Me a kumes er tiang e ng soal mo uaisei, Kafar. Ng uaisei. Oi. Kora soal mo bek el rak el ngar er ngii a vaccine el dolai er ngii. Ng uaisei. Oi. Okay. Okay. Dolemolem e Tulik me kuk olengit er a Abibi. Okay. Olosaod a Division er a Human Services. Okay. Me dang me ungil kebesengei Tulik e mesulang er a techall el kuk mlo sebecham el kora me obengkem me a Kafar el kuk mo update a teletelel a tia el Division of Human Services. Okay. Ua ikel lulekoi Kafar e Tulik e tiang a diak el beches el obis, e tia sel mle Bureau of Aging and Disability and Gender, el mla er a eungel sel Ministry of Community and Cultural Affairs. Under tia el reorganization er a beches el administration, e sel gender a mlo er a Ministry er a State, e Aging and Disability a mle er a mlo dmak el mo Division of Human Services under Bureau of Public Health and Human Services. E Tulik me kmal di mo ousbech er a techall e mo smaod a ikel kuk programs el ngar er a under tia el division, me ng sebechir a rechad el orrenges el mo medengei e mo access e aika kid el services el ngar er ngii el techall el mo er a rechad er a beluu. I see. Sei kid el dedung aging program, ngar er ngii sel lunch meal program e tiang a daily, Monday to Friday, el ngar er ngii a homebound. A homebound tirke el mechuodel el 55 a rekrir el mo er bab, el di ngar er a blai. E sebechir el me apply, e kemam a mo merous er sel lunch er tir a bek el sils, Monday to Friday. Se ngar er ngii a application er ngii el kmal sebechel a chuodel el di kmu er a ngelekel me ng mei er a obis er a oldecheis el ngar er a medal a iei, e rullii a application el kmal di kedeb, e aki mo ochotii a teletelel a omerusel a kall er a bek el sils. Chelecha el taem e Tulik e ng ngar er ngii chelecha el sils e ng mla er ngii a 40 el homebound el ki mle serve er tir chelecha el sils, tia el number a blechoel change, ng mo betok, me a lechub e ng mo mekesai el di er a chuodel a lekuk bo el New Year, ng mo off island, e te mo call el ouchais me aki kuk suspend er a service el mo er ngii until e ng mo remei e aki lmuut el continue. Ng dirrek el ngar er ngii a Tulik sel ki mo mekedong er ngii el kmo ng congregate service, tirke el mechuodel el mesisiich, me ng sebecham el oltak er tir a bek el tutau, er a 8:30 er a tutau, ki mo oltak er tir a blirir el mei er a oldecheis, e ngar er ngii a different programs, e ki partner el obengkel a different agencies, government me a private agencies, el meruul a exercise, ngar er ngii a aerobics exercise el obengterir a remechuodel, ki dirrek el me aika el organizations er aika el SHA a dirrek el mei me te meruul a prayer service, me a lechub e te di meruul a presentation el obengterir a remechuodel e ngelad er tir e kuk ouchais a chisel a diak el di el Belau me a beluulechad el rokir e remechuodel a kmal enjoy. Dirrek e Tulik el one er a program el under er a aging, e ng ngar er ngii sel transportation service, me ng sebechel a chuodel el call er a obis er a mechuodel, e request er a transportation el mo meruul er a refill er a kerul er a hospital. Me ng sebecham el eko pick up er a sel blil a keru, me nguu el mei er a hospital, me te refill er ngii, e nguu el ekong. Tia dirrek el kmal ungil service er chelecha el dekor a ua el prevent er a tia el ikel er a COVID, e ng kmal ungil techall me ng diak el mei a chuodel er a hospital. E ki sebecham el mong er a blil e nguu a kerul el me refill er ngii, el lmuut el nguu el mo mesang. El obengkel a cheral a kerul, uaisei? Uaisei, uaisei, uaisei. Kirel obengkel a cheral a kerul, le obis a kuk diak el sebechel el mong e harau er a kerul. Oh. Tulik, ng dirrek el ngar er ngii sel every Monday, e tirke el mechuodel el mei er a center a sebecham el oltak er tir el mo er a bank, me a dirrek el sel 1530, SS me a pension, e ki dirrek el provide a mlai el oltak er tir el mo remuul a chelsengrir er a bank, e lmuut el mei er a oldecheis me te omengur, e ki kuk mo merad er tir sel 1 PM er a afternoon. Tiang a kmal di ngar er a Oreor el program. Uaisei, el a service er chelechang a kmal di ngar er a chelsel Oreor, le ki kmal short staff, dirrek el ngar er a llach el di ngar er a chelsel Oreor. Oh. Di chelecha el ki kuk bla er a Bureau of Public Health, e ng ngar er ngii a uldasu me a cheldecheduch el sebecham el mo mekekerei a kemam el move aika el services el mo er a Babeldaob me a kuk Eouldaob, oureor el obengterir aika el state offices el expand a services. I see. Tulik ng dirrek el ngar er ngii sel Ormul gift shop, sel sestoang el ngar tia el Old Age Center er a Medalaii. Se ki omechar a ngii di el klalo el loruul a remechuodel me a rechad er Belau, tirke el mengaus a tet me a remeruul a itabori, e kmal sebecham el omechar, e olterau el mo er a beluu. Tiang a ki kora meruul er ngii el uase dolengeseu er tirka el mechuodel el generate a kerrak er ngii el ng kuk mla mo diak loureor me te di ngar er a blai, me a lekuk el meduch el mengaus, te meruul a itabori, el loruul el mei, e ki mo omechar er tir, e ki mo olterau el mo er a beluu. I see. O, sei kid a one a service er a remechuodel. Me ak di ouchais el kmo a dengua er a obis, 488-2575, lsekum ng ngar er ngii a chuodel el soal el mo ngar er a program, e kmal di mo outekangel el omekedong el mei, e ngar er ngii a staff el sebechir el ouchais a teletelel a bo mjoin er a program. I see. E dirrek el ngar er ngii a sel Title V employment, tiang a mo er a chuodel el dirkak el receive er sel full benefit requirement er ngii er a SS. Me ng sebechel el me oureor er a Old Age el mengaus, el part time for us er a ta el sils, e aki harau er ngii er a every 2 weeks, e ngii a dirrek el contribute el mo er a SS er ngii. Me sel reach er sel full el requirement, e aki kuk, ng kuk mo merek el oureor, e mo sebechel ngar er a blai e receive er a full benefit er a SS er ngii. O, me a lsekum tirke kid er a diak el, a credit er tir a diak el enough el mo melai a SS, sel reach er sel age. O, o. A sebechiu el employer er tir e sola e olengeseu er tir el mei kid el credit, me ng mo sebechir el retire a social, el ngar er ngii a Social Security er tir. Uaisei. O, oi, uaisei. Okay, me a. E tia, a kumes er ngii, tia el 55, kid a life er kid a chad er a Belau a kot el mla mo kemanget. Me ak kora, ka mluut el mei me kora omes er ngii, e merekong e mdu el uase, kele 55 e ng sal kmal early. E mo omes el uase, ng ua lsekum a chad er chelechang a 60 el kil, e merekong e mo melai aika kid el SS. Oi, e denguu el mo sel beches er sei kid el 60, e ng melai SS e old age. Ng di ngar er a bo 55 e ki kot, ke mle mekerang, e a diak kau tia el kmal mesisiich a bedengem e me songes a klab. Me ak mo meruul el mo mesei kid, e lak me a 72 e kmal diak bo kdu sel old age. Oi, le ta se ka diak msecher el ua kemam el smecher me a mekeskelii me. Ng diak, e re me ng diak kluut el mei. Oi, ngak a sebechek el di ngar er a blik e mo meruul a rekung, ak mo er ker, ak suar, ak mo er ker, ng di ng diak kluut el mei tia el. Ng di kmal ungil tia el program el meruul er ngii le ng kora provide er a basio instead er a mo er a rua di derangmat el meker, ngar er ngii a look forward to come down there and go and mingle with the rest of the old age people. Me ng kmal ungil tekoi. Ka di sel ngak a kumes sel 55 ng kora kmal dirk kekerei el chad. Diak, ng dirrek el kmal betok a rechad el tulik el mla mesaod er tia kid el 55 years old, el kmo se kele sal kmal dirk mesisiich a bedengel chad el kuk mo melai a kuk techellel a ta er a chuodel el mla mo 60 and over. Tia kmal ungil uldasu e ki mo omdasu el kirel, e ngedecheduch el kirel, e kuk mo er ngii a techall e ki me update a lsekum ng kora mo er ngii a changes. Me a lak el kmal me tulik el kuk mo mesaod er sel disability program. Okay. Sel disability program a ngar er ngii sel ngeso el ulemuchel er a se er a 2002, el domekedong er ngii el kmo Palau Severely Disabled Assistance Fund, PSDAF. E tiang a mo er a chad el ngar er ngii a chelitechut er a bedengel, mo er tirke el chad el ngar er ngii a disabled. Tiang e tulik a ultuil er sel RPPL 11-2 el bla lesign er ngii a Senator Surangel Whipps Junior, e ng mle increase a udoud er ngii, me tirke el mesuk er a, tirke el de classify er tir el kmo te homebound, el milsuk er a $100 er a bek el buil, a mla mo mesuk er a $200 er a bek el buil. Good. E tirke el wheelchair bound, me tirke el blind, el category, el milsuk er a $75, a mla mo mesuk er a $150 er a bek el buil. All right. Oi. And then, total recipient er a tia kid el Disability Assistance Fund er chelecha el taem as of October 2021, 308 recipients. Okay, 308, tirke kid er chelechang a total, Palau wide, ngii. O, Palau wide, aika el 16 states er a beluu er a Belau a sebechir el ngar tia el program. O, ng di ka harau, sebechel a chad el eko el apply, me a sel skoki e mo er a Guam me ng kiei e melai sei, e melai assistance from this program. Ia, tia kmal one er a requirement er ngii el program a kmal kirem el ka chad er a Belau e kiei er a chelsel a beluu er a Belau, aika el 16 states er a beluu er a Belau, e ko a sebechem. Le kuk ki betik er kau or ki remenges el kmo ke ngar er a ngodech el beluu, e a caretaker er kau a ngar er a Belau a di melai, e ki stop er a program me ng diak mluut el di melai er ngii. I see. Ng diak, ak mlo er a Hawaii e ng ngar er ngii a melai SS er tir me a pension plan er tir el kiei er a Hawaii. O, uaisei. Me aki kmal make sure el olengit er a rechad er a beluu el dirrek me kuk mo dengelii a chad el millai er ngii e ng merael e kuk diak louchais me a caretaker er ngii a melemolem el melai er ngii. E mo ouchais er a, mo oudengua el mei er a obis, le ng aikang a kuk mo mengesadel aika el udoud el mo mekekerei a kuk opportunity er a ta er a chad el ousbech er ngii el mo melai er ngii. Ng di once a year e kemiu a kiriu el uasei, kau, Alfonso, ke dirk kiei er a Ngermid, ng uaisei el loruul er ngii a SS, e? Uaisei, me chelechang tirke el rokui el recipients a ngar er ngii sel ki mo mekedong er ngii el revisit. Aki mo revisit er tir every 2 years, el check el kmo te dirk ngar sel, mla mo ua ngera sel disability er tir, te mla mo mesisiich me ng mla mo diak el qualified el melai er tiang. Le tirke el me apply e tulik a ngar er ngii a sel certification el mla er a toktang er tir, ngike el mle physician er tir, el sign er ngii el ouchais el kmo ngkang a kelsakl, me ng qualified el homebound, ng wheelchair bound, ng blind. E me aki kmal ultuil er a tekingel a toktang e omesang a tia kid el ngeso el mo er a chad. A denguu tia el call, e? Oi. Oops, plan no meketeketang, diak denguu el mo melai er a dedu. Okay, call el mluut el call a lsekum ng komeng a ki mo mesaod a, ki mo mesaod el kmal mo kemanget, e. Kmal tulik a bai di kusbech er tia el techall, kouchais aika el requirements er tia el program me a chad el orrenges, e soal me apply el odengei. Okay, ka hal denguu tia el call e keep the question, e. Alii, ungil kebesengei. Oi, tia kid a ta er a deleko er ngii el ngar er a. Bravo. El a lsekum ke recipient er a SS. Oi. Ng belkul a kmo ng diak eligible er tia el program. Oi. Oi, ng uaisei, a lsekum ng sei kid el kuk mo mesaod er ngii el criteria er a applicant, kirem el chad er Belau, el kiei er a chelsel a Belau, aika el 16 states. Ng dirrek el kirem el ngar er ngii sel babilngel a toktang, certification er a toktang, el sign er ngii el kmo ke mera el ngar er ngii a secherem, disability er kau. Ng diak mosuk er a pension me a SS. E sei a ki kmal mo oureor el obengkel SS el sel lemei a applicant, e ng mla sign, e kemam el chad er a obis a nguu el mo er a SS, e te mo sign er ngii el kmo oi, ngka el chad a mera el melai, me a lechub e ng diak lolai. Uaisei. Sei kid a ki mo kora obang el check el kmo a chad a ng mera el kmo ng diak lolai, e mera el diak lolai, or ng di kmo ng diak lolai, ng di ng mera el melai. Okay. Oi. Okay. Ng kirel a chad el diak lou SS, el diak lou pension. E ng mo sebechel el melai er tia el ngeso. I see. Okay, ka dolemolem. Sei kid el kuk next el program er a under tia el Division of Human Services, el domekedong er ngii el kmo ng Family and Protection Unit, e tiang a di desk el olengeseu er sel ureor er a Family Protection Act, sel llach el olengeseu el kirel a mo merrob er a violence er a chelsel a delengchokl me a relationship. Tiang el program a ki mo oureor el obengterir a FPA agencies, el ngar er ngii a Ministry of Justice, me a court, me a Ministry of Justice, me a MOH, e dmak el oureor el mengedmokl er ngii el kirir a mo sebechir a victims er a domestic violence, el mo sebechir el access a services el aika kid el agencies a provide. Me chelechang a kora pending el ureor er chelecha el taem e tulik a next month er a November 25 to December 10, e ng ngar er ngii sel domekerdong er ngii el kmo ng 16 days campaign against the violence. Me aki dirk ngar er a planning phase er chelechang, el mengetmokl el kirel a different outreach activities er aike kid el 2 weeks. Me ng locha mo er ngii a techall e kuk lmuut el mei sel bo el confirm aike el plans, e aki mei e kuk ouchais el mo er a rechad er a beluu, sebechir el mo medengei el kmo ngera activities e join. I see. O, me ng kora di mle aike kid e tulik a mle sebechek el meskau el update el kebesengei a lebo el ngar er ngii a ker e ng sebechek el onger. Ng diak, ng kmal ungil el me a mesisiich a media er chelechang el ng di mo er ngii a beches el llach, beches el uldasu, beches el benefits, beches el ngerang, e kom tuobed el mei er a social media, me a lebo kom tuobed el mei er aika el media er a Belau, e merekong e ouchais me a rechad a mereched el mo medengei, me aki kmal mereng a suliu el kirel aika kid el information me a updates. Okay. Ka dolemolem e Kafar? Ng diak, ng kora di mle aike kid e tulik. Ng kora diak a ngodech el questions e. Le domes el uase ng diak. Ng di kmal mereng e tulik a kumdasu e ng dirrek el kiram el mereng a suliu a rechad er a media. Ai. Tia kid el kuk ureliu el ngii a dirrek el kmal klou a lengesuil el mer kemam er a tekoi er a information el mo er a community. I see. E se er a last el pandemic e ng kora kmal mlo klou el pandemic a H1N1 e tulik a mla er ngii er a mla kora ngar er a 10 el rak er a mla me mong, 2010, 2011. I see. Sei kid el taem e ng dirkak el sal kora kmal klou a exposure er a social media er a beluu er a Belau me ng kede kmal mle rely er a radio, me a newspaper, me a TV. Of course, kede melemolem el rely er aika kid el kldei el ulemekedong el uase ng ua el traditional media, te dirk betok a rechad el omes e orrenges a chais el through er aika kid el channel. Ng di tia kid el rua Facebook, me a YouTube, me a el di dengua el mei, el di sei kid el taem e kede access er ngii a, of course, e tulik ng kuk ngar er ngii sel kngtil el sebechir a rebetok el chad el di mesaod a ngii di el ngerang. Mo er ngii a lengedecherir a uldesuel a chad, ng di ng osisiu el taem e kmal ungil dongu el sebeched el ousbech er ngii, e merekong kemiu el kuk chad er a media a ngar er ngii sei kid el ngercheliu me a ureliu el mo er ngii el kmal ungil el kuk olengeseu er a rechad el orrenges e dirrek el kora shape a opinion er a rechad er a beluu, me aki dirrek el mereng a suliu sei kid el ua el kora ongeua el linguk er a government el sei kid el provide er a information me a rechad er a beluu. Ng uaisei, e ng dirrek el osisiu el taem e ng ngar er ngii a tia el beches el technology er chelechang, ngar er ngii a kid, that's when fake news, e. President Trump er chelechang a brought it up, a se fake news, me ng sel bo er ngii a fake news e kede mereched el get in touch with you guys and then you come out, explain, make sure el uase aki di rirenges a ikel tekoi el dilu me sel bo er ngii a telechod a chais er a beluu, e ng kom di mereched el me tuobed e correct a ikakid me ng problem. Kmal ungil a tulik. Uaisei. Okay. Ng a lsekum ng dikea ng diak me di mo ngesimer kung e bo dekebii. Bo el uaisei a tulik, e kmal mesulang, kemam a rechad er a Ngerel Belau el dirrek. Okay. E ki kmal mle note a ikel kuk homework er kemam el kiram mo meruul er a delongelel el chelecha next week, e ki mo melasem el melai er a toktang el mei, me kede kuk mo henzi ikakid el bebil er a questions el kirel a vaccine, me a tirke kid el chad el mla merus e mo smecher el mad. Uaisei. Mereng a sulir a callers, e dirrek el olengit el uase di de bo dekerekikl, de bo dolemolem el practice a preventive measures, el tang a kuk tirkak el bo er ngii a rakt er a chelsel a beluad, de kmal ngeltengat el kirel sei, ng di ng diak el mekngit a di de bo dekerekikl, de dolemolem el mengetmokl a bedenged me a health er kid. Me di le bo er sei kid a tulik me a kuk next week. Okay, me aika el rokui. Mo mesa beluad.